siis koduvõistkond Pärnu Vaprus siis oma kolla mustas valmis, lükkavad palli mängu ja nemad siis esimesel poolel ründavad ekraani peal vaadata. Enne seda ju alistati Paide linnameeskond ise, nii et selles mõttes kõik okei. Nüüd siit Enrico Vensalu tulemas. Tähedpidi Ivanjušin vastu tuleb löök ja Berg saab siit selle palli tõrjutud. Ei fikseerita, antakse edu. Kulinic vaadata tähedpidi. Tuleb tendernus ka ja päris ootlikud värav ees ja nüüd seal Vainu natukene raskustes ka. Midagi nüüd proovitakse veel kavalalt palli värav alle tuua. Ja tuleb veel siit ja päris hirmsalt. Klotokolov siin survet ja kukub ka ja on penalti. Kevin Kaiva näitab penalti punktile. Klotokolov tuli, Berg astutas seal jala peale ja nüüd me saame küll põneva startiksunud. Henri Bergil on võimalus oma viga heastada, aga vihmaja ja lööb kindlalt ja Pärnu Vaprus juhib 1-0. Pärnu Vaprus läheb kodus Nõmme Kalju vastu ette. Ja korra on nad sel hooajal selle tempu juba ära teinud, kus nad on Nõmme Kaljut võitnud. Ja praegu saadakse väga hea algus. Ja Nõmme... Villa looži, võiks öelda, Villa parkib platsile. Mängimis jaal, kui siit tullakse ja on olemas 1-1. Aleksander Volkov 25. minutil saab kaitsete selja taha. Ja lahendab olukorra külmavereliselt, ehk siis nii paljuks seda Vapruse eduseis oli. Aleksandr Volkov tuleb. Praegu Paur palli endal hoida, aga Pavel Maarin tuleb siit ja Maarin tuleb hirmsa hooga. Otsib seal Volkovit, aga Vainu! Poole viimane normaale minut on samal ajal käima läinud. Markovic tõstab vasakuga muutavi suunas, ei ole muutav liialt pildis praegu olnud Maarin, aga... Subotin ei lähe ise löögile. Markovic riputab Volkovi suunas. Volkov toob veel väravette tagasi ja vihma seal vahel. Ja veel on seal! Ja lööb sellise koha pealt ka mööda Vladislav Omutov. Tuleb siit veel senderduus ja nüüd oimistõrje teeb Vainu! Aga lõpuks on palvõrgus ja Igor Subotin lööb Nõmme Kalju 59. minutil 2-1 ette. Vainudes suurepärase tõrje, aga see ei päästa, sest teisest lainest tuleb Igor Subotin alla nende enda keskmisega. Aga praegu siin... Oi, kuidas nüüd! On muutav kui... Ja nüüd on Virgo Vallikul variant. Virgo Vallik on kastis! Ja ei lähe see pall sisse! Nüüd koht koha vastu vahetus ja nüüd siin Tamme juba ositakse ka. Tam saab siit mööda ja Tam nüüd lükkab veel Omutovi suunas. Omutov saab selle palli ja jätkab veel seal Paurile. Paur värav ette ja Paša Maarin ja 3-1. Vaat selline hästi mängitud Nõmme Kalju poolt ja Paver Maarin 77. minutil. No vist ikkagi hakkab Vapruse lootusi kustutama. Kui ise löö lüüakse sulle, just oli teisel pool välja. Paurilt tuleb... Pall siin veel lahti ja nüüd. Ja hästi siit jätab Markovic veel Aleks Matjas Tammele. Tamm lööb, aga selgelt mööda. On Kalju läinud oma teed. Ja seda teed minekut näeme me tabloo peal ka. Ja nüüd on tabloo peal veel. Aleks Matjas Tamm lööb 90. minutil 4-1. Ja jutu kinnituseks näeme kõike väljakul. Kalju on olnud teisel poolel parem ja nüüd ka. Aga on Vile Kevin Kaivaja suus. Ja Nõmme Kalju saab siit Premium Liiga 27. voorust 4-1 võidu Pärnu Vaprusele jäi.